khani khasukno kamajagoi sabo kabya tong rangjak budul ha angai thangkangke sabo bokhabaya tong phaidi tini ama haino kaisa kothoma khanawai nailayano norok okothoma no boilani simi paithak jorano khanawai tongdi khorokja chela tongmani bokorei nokhungni bwsa bini khorokja bayap kaham tongo agi bo bai classmate tei school thanjake porwi phailaimani salja bini obaya pono ganang nokhungni bwri baikhe milirwei rekha afurni simino o chela bai o bwri hamjaklayo chela bai bwrini nok belaikeno haksal borok malai manlaya nubo nuglaya haipano borok phun bai khlai kogrok salayo abo haike no kok salaite salja chela bwrinyo sungo nungano thiyasakda hamjagui man eba srapsa jorani bagui da hamjak bwri sawo nung tamni kobor kok saitong ano bui haida nung wansuk nungsa ano hamjagliyana aboni bagui no nung aba hai kok sawi tongo chela hai hini sawo angno no kamajakni muchungjagya thiyasakno ang nung bai hamjagui thangnani muchungo phiya nono kamajaknani kirwisi okokno ma sawo bwri hai hini kifil mungrewo ani rangjak yakarman glak angno no nini bagui langma sirina gosyo haipano nung bai chalile mania afro chela sungpiro angle kri besa anoni nokni borok rok goswida naharno bwri saw ang hamjakhe ani nokni borok rok bo ma gosinai jesek jengjal kotorni bisingo bo angno no hamjagui tongnai nungsi ano srapsani bagui yakarta klang di hinai jelahai hini saw nini mokolo ang muktui nugui mania ang bahaike nono yakari mannai thiyasakno ang nono hamjagui thangnai abo haike borok kahamke no hamjalai tongo borokni hamjakma bisiknui wngkha hake jelani nokni borok rok bo saiman baikha tei bwrini nokni borok rok bo saiman baikha salja borok malainani kokri layo hake borok malai laikha aboni ulni sal rogo borok kwbangmano malai laikha aboni ulo bwri porina bagui kaisa bara nogo tongo bara nok tongmani salni saltamni ulo o bwrini mobile boibaike khogui najakha afurni simi bo bini hamjakma chelano call tei sms khlai manliya chela bono call khlaikhe bo switch off mankha chela bwkha baijakha chela hai hini wansukha bini hamjakma bwri basa bara tongui tomung hamya ebake characterless wngkha tei bono pogui thangka hinai aboni hati barsani ulo bwri buini phone bai khlai chelano call khlaio chela call receive khlaikhe bwri bono saka bini mobile kamawi thangmani kok hake chela poito khlai phikha aboni ulo bwri mobile katalnanani bagui tuman nangkha salja bwri saimankha bini hamjakma chela tabuk agin hailiya botabuk drugs rok nao aboni bagui bwri chelano saw nungano kubite hamjak chela kifil mungriwo hamjago hamjakma bagui nono ani nokni borok rok bai kokrok sariwi tongbili hinai bwri sapikha nungano hamjakhe ani kok bo ma khananai nung tinini simitai drugs naya hini simai tangdi chela saka ang bui hai salbrum no drugs naya bli ang waisho simi se nawo bwri hai hini saw ang drugs nanai chelano hamjakya nungano hamjakhe ani kok bai maya karnai hinai afurki chela drugs yakarnani kosika phiaba aboni ulo phano bo drugs namani yakarya okokno saimanai bwri bono hai hini saphiro nungle ano kisapano hamjagyana aboni bagino ani kok khanaya nung drugs yakardi hini samani kisapano kok khanaya da chela saw hamjago thiyasakno no hamjaknai bwri sapikha kepalo tamon bo swijak tong hinmaya tangmaya nung dakti no da osungsar no yakar thangno sabo sawiman aboni bagino nung o drugs no yakardi hini chela hai hini saka yakarano nung bai ang nukhung kahamke no tonglainai tei chini bwsanobo borok kotor snamlainai bwri singpiro nung drugs namani yakarna da gosi chela saka gosio phiaba aboni ulo chela atumsa sak hamya wngui hospitalo klaikha yang bini hamjakma bwri khe wanajagui kapmang tongkha phia doctor rok hai hinai saka bono mo thangnani chini tai lama korikha hinai aboni ulo kubuino o chela langma chokha eba khe o sungsarno yakarkha okongno khanawi bwri slugui kapkha
bo chalani mang pilina ye kapmani ashi yok jagya bo mai bo jaya tui bo nung ya hai hini kabo asakni bagui da nung ano hamja ang tabuk sababai tongnai hini bo kabai tongka o video nai tongnai rokno ang sanani musungo norok bo drugs tei pheknai manui hamya rokno tanadi abo wngkha suicide khlaima bai baksa sakni langmano sokomormani klaio nungni amma babu baya ti hamjama borokno yakari kalangnani tamu sungdi hake bayap song norle okothmano khnawi tamu wan sukha abo comment khlai sari tai norok o video no sajagui tongkha kai norokni bayap rokni thaniobo share khlai redi tai che ani channel no katal phaine rok norok ani channel no bo subscribe khlainari bwskango ang norokni bagui tebo omahai kothoma tei motivation video to bunani bagui chai toknai norok jotono kaham kwrwngna tongdi hambai।